Wie wohl das Salut Wien, Kai, hol ja das la 1. De Januar du Miltek ok, Kai, ni commences la novan Jahren kon nemal pliol cent ok de Abonnentoin, Kai, mi wohl das Usi tiun ci okason por danki Wien, char wie subtenis la Kanalons, Kai, se vi ancora ne abonis gin, mi wohl cool das PT gewin, bon vulo aboni gin, char tiel mi ajut wel viel moes, dos tre facile. Yes, trovebla en YouTuber. Mi festis la novan jaron hiero kun kelkaj amikoj kaj ni ankaŭ lanĉis pirotechnikajn raketojn. Mi volas montri kelkajn ili al vi. Kaj bonŝance unu el miaj najbaroj ankaŭ aĉetis tre multekostan kaj ankaŭ grandan pirotechnikaĵon. Kaj jes, la spektaklo kompreneble estis tre amuza kaj ankaŭ tre impona. Mi ne scias ĉu mi fakte kapablas fari tion ankaŭ estonte, sed almenaŭ mi volas alŝuti filmojn pri diversaj temoj, eble pri regule ol antaŭe. Kaj mi ankaŭ volas demandi vin, eble se vi havas kelkajn ideojn pri kiuj mi povas paroli, aŭ mi ne scias la temojn kiuj interesas vin, bonvolu postlasu komenton suben, ĉar jes. Mi estas Esperantisto, sed mi ne nur volas paroli pri Esperanto, la lingvo mem, sed ankaŭ pri aliaj temoj, sed mi volas uzi Esperanton kiel la lingvo, per kiu mi prezentas la temojn. Sed se vi havas kelkajn interesajn temojn, kiu interesas vin, bonvolu, jes, skribu al mi aŭ almenaŭ postlasu komenton suben. Hieraŭ mi ankaŭ priparolis kelkajn novjarajn intencojn kun miaj amikoj, kaj jes, mi ja havas unu intencon, kaj tio estas ne nur la kreskigo de tiu ĉi kanalo, sed ankaŭ mi volas eldoni pliajn librojn. Eble vi jam scias, ke mi komencis traduki kelkajn librojn el angla en Esperanton, en facila Esperanto, tion mi volas aldoni. Kaj mi ankaŭ volas montri unu el tiuj libroj al vi. Mi jam faris alian filmeton pri ĝi, kaj temas pri facile legeblaj libroj de Sherlock Holmes. Mi tre ŝatas tiujn rakontojn, kaj tiel mi decidis antaŭ eble unu jaro komenci ĝian tradukadon. Kaj nun mi jam fintradukis tri librojn, kaj la kvara nun sekvas post mallonga tempo. Kaj mi ankaŭ tradukis kelkajn mallongajn rakontojn de Edgar Allan Poe, sed mi preskaŭ tute reskribis la tekstojn, ĉar la angla originalo estas tre ege malfacile komprenebla, kaj se mi tradukus ĝin laŭvorte en Esperanton, tiam multaj komencantoj ankaŭ havus grandan problemojn kompreni ĝin, kaj tial mi reskribis la rakontojn kaj uzis tre facilan Esperanton. Kaj mi pensas, ke tio ankaŭ helpos komencantojn por lerni la lingvon. Eble mi ankaŭ rakontu al vi, kion mi faras, se mi ne priokupiĝus pri Esperanto en mia vera vivo. Mi estas instruisto, mi instruas la fakon biologio en lerneo, kaj miaj lernantoj estas nun ĉi-jare ili estas inter 14 kaj 16 jaroj. Kaj jes, mi tre ŝatas instrui, sed hodiaŭ estas la 1. De januaro, kaj tio signifas, ke mi nun devas refoje komenci labori, ĉar kvankam mi ne instruas la venontan semajnon, tamen mi devas korekti diversajn tekstojn kaj taskojn de miaj lernantoj. Kaj hodiaŭ mi faris malgrandan kalkuladon. Mi havas nun 40 lernantojn, kaj ĉiu skribis tri paĝojn, kaj mi nun devas korekti proksimume tri paĝoj oble 40 lernantojn, do 120 paĝojn mi devas nun korekti. Kaj jes, mi devas konfesi al mi, ke tute ne ŝatas fari tion, sed tamen jes, ankaŭ miaj lernantoj ne ĉiam ŝatas fari la taskojn, kiun mi donis al ili, do jes, la vivo devas esti justa, kaj ankaŭ mi devas plenumi miajn hejmtaskojn. Do, jen ĉio. Mi scias, ke la hodiaŭa YouTuber filmeto estis iom malsama ol la aliaj. Jes, mi babilis pri diversaj aferoj, kaj estonte mi provas dediĉi ĉiun filmon al iu aparta temo. Mi konfesas al vi, ke mi ankoraŭ ne scias ekzakte pri kio mi parolu, kaj tial mi refoje volas petegi vin, bonvolu skribu en la komenton. En la komentan sekcion, kiun pri tio
Precurient residuas, mi presco forgesis, sed mi decidis montri al vi, la fino de ciu filmeto, iun curiosajon, cion mi trovis en mia chelo. Cai hodiaŭ mi volas montri al vi tiun ci. Temas pri tre pesa cae ancau dica lupeo. Kai jes estas la lenso estas konveksa lenso kai ĝi estas el solida vitro kai mi pensas ke la jes mi ricevis ĝin antaŭ multaj jaroj de iu kunlaboranto en mia laborejo kai mi pensas ke ĝia fono estas eĉ pli interesa ol la fakto ke ĝi estas tiel granda, ĉar temas pri la lenso de iu iama ĉeĥa milita helikoptero, kaj tiu helikoptero havis lumĵetilon, kaj malantaŭ tiu lupeo estis la lumo, la lampo, kaj jes, tial ĝi estas bezonata por krei tre fortan lumon. Yes, kai tio estas tre mi pensas ke tre interese kuriosaĵo kai mi nur volis montri ĝin al vi. Mi ne havas multen aliajn kuriosaĵojn en mia kelo, sed tamen tio kiu mi havas mi volas ankaŭ montri al vi. Kai jes nun mi povas diri bonan tagon al vi kai jes ĝis revido kai ĝis revido.